Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian bab yang keempat tentang makna la ilaha illallah dan lain-lainnya di dalam pasal yang pertama pada nama-nama zikir la ilaha illallah. Nah, jadi la ilaha illallah itu kaina ngarannya ada beberapa nama la ilaha illallah. La ilaha illallah adalah kalimat yang mulia lagi besar. Jadi kalimat mulia lagi kalimat besar. Gitu. Di dalam kitab Dasuki itu ulun terdapat la ilaha illallah itu termasuk ismun min asma'il a'zam. Nama daripada nama Allah yang besar. Jadi la ilaha illallah itu termasuk asmaul a'zam. Nah, nyata dulu Allahnya itu, Allahnya itu tuh. Allahnya itu. Ada ismun yadullu ala zat, ada ismun yadullu ala sifat. Ada nama yang menunjukkan zat, ada nama yang menunjukkan sifat zat. Nama yang menunjukkan zat itu satu aja, yaitu Allah. Nah, Allah itu nah. Kalau yang lain kan Ar-Rahmanir Rahim, Malikul Quddus Salam, Al-Mu'minu Muhaiminu sampai habis, itu seberataan ismun yadullu ala sifat. Nama yang menunjukkan sifat. Rahman pengasih, Rahim penyayang, itu kan sifat. Kalau Allah itu nama menunjukkan zat. Jadi nama yang menunjukkan zat itu jelas lebih hebat daripada nama yang menunjukkan sifat. Karena munnya kadada zat, kadada sifat. Sama itu. Jadi Allah itu, jadi la ilaha illallah mengapa disebut asmaul a'zam? Karena di dalamnya ada lapas kalimat Allah. Nah, jadi ada lapas kalimat Allah. Jadi kalimat la ilaha illallah itu kalimat mulia lagi besar jar. Nah, itu. Cucuk di kitab Fathul Mu'in juz 1, ada seorang perempuan betianan, lahir anaknya, dingaraninya anak laki-lakinya ta. Siapa ngarannya? Allah. Allah tunggal. Jakanya Abdullah kan bagus. Ini Allah tunggal. Gitu. Hari itu timbak patir. Timbak patir. Gitu. Timbak patir hari itu. Nah, jadi kada kawa di ngaran Tuhan tu kada kawa disyarikatakan. Timbak patir. Itu di dalam kitab ta. Jadi ismun yadullu ala zat. Cucuk kaya urang-urang bahari itu lah. Pantun-pantun ja. Cuma ujungnya nang kal ini nah. Ya kala. Pur sindapur kaladi baguyangan jar. Aku bapupur si anu karindangan berkat la ilaha illallah. Nya nang la ilaha illallahnya tu lain pur sindapurnya lain. Han, itu tu urang bahari tu. Sangkalang-sangkaling tampurung bulu-bulu, tahalang tapaling tujuh lurung dahulu. Anu doa murah beranak. Berkat la ilaha illallah. Nya nang la ilaha illallah nya lain sangkalang-sangkaling nya lain. Itu kadada zaman Nabi Muhammad gitu ta. La ilaha illallahnya tu mulai Nabi Adam sudah ada la ilaha illallah. Nah, gitu. Nah, jadi sekali lagi la ilaha illallah itu ismun min asma'il a'zam. Nama daripada nama-nama yang besar. Cucuk urang bahari bertawasul nggih dengan kalimat la ilaha illallah. La ilaha illallah tu ditawasuli urang karena itu kalimat yang luar biasa. Atau kalimatut thayyibah. Kalimat thayyibah tu kalimat yang bagus. Nah, di kita. Nah, kehendak kita tu apa-apa tu la ilaha illallah ja di muntung. Gitu. Apalagi gigiran. Ya kalo, gigiran kah? Yang takajut-kajut tu gigiran lah. Ini gigiran ampun laki disambat. Latah gigiran. Nah, itu. Urang munnya gigiran tu, la ilaha illallah. Rinta. Kucing manyubarang, la ilaha illallah. Rinta. Ujan labat kah? Lawan patir-patirnya, la ilaha illallah. Nah, rinta. Itu ngarannya kalimatut thayyibah namanya. Kalimat nang baik, kalimat nang bagus. Itu teh. Bahkan la ilaha illallah tu munnya pian kasat Quran, ulun hanyar paham mengapa kita lihat di Yasin, nggih, anu, atau guru-guru memimpin tahlil, afdalu zikri, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nggih, dipadahakan Quran, tia ada saparuh hadis, dipadahakan hadis, tia bacampur Quran. Itu bagi dua tak? Jadi afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, ya. Nah, itu kata-kata ulama itu tak. Kata-kata ulama, iktibas ngarannya, ulun menyambat di dalam ilmu balaghah, iktibas. Iktibas tu artinya sedikit maambil di Quran, sedikit maambil di hadis. Cuma sepanjangan itu bukan Quran, bukan hadis. Coba belajar balaghah. Jadi di dalam balaghah tu ada namanya iktibas. Jadi ulun paham, urang tuha bahari tu jangan disalahakan. Gitu, tak. Kita nang tadudi ni kayaknya sok pintar. Gitu, tak. Kada tahu luput. Luputnya tu nyalahakannya itu nah. Orang jangan nyalahakan urang bahari. Urang bahari mati bakaramat. Seorang mati bakarami. Urang bahari bakubah, saurang bakumbah. Panas di kubur. Nah, dinta. Oh, paham. Afdalu zikri, bermula paling afdal zikir. Napa paling afdal zikir itu? Fa'lam, berarti fa'lam itu af'alul qulub. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Artinya di muntung la ilaha illallah, di dalam hati fa'lam. Fa'lam itu artinya makna la ilaha illallah. Jadi fa'lam itu namanya jikir tarikat, la ilaha illallah itu namanya jikir hasanat. Apabila jikir tarikat digabung dengan jikir hasanah, maka disebut namanya afdalu zikri. Ampun maaf, kita ini terkadang muntung haja bejikir, cuma kehilangan fa'lam. Alima ya'lamu ilman fahuwa alimun wa jaka ma'lumun i'lam fa'lam. Kita kehilangan nang di sini nah. Kita la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Keciuman anu bau sop. Sop nih. Pas saja membawa lumbuk di kantong. Rupanya mulai rumah membawa lumbuk sudah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Sop, sop, la ilaha illallah. Sakali kaluar lakatan. Bah, parai lumbuk. Itu ngarannya bepahala ai, bepahala ai. Muntung bejikir, hati ke sop. Paham ai kalo? Itu namanya jikir hasanah. Satu balas 10, satu balas 70, satu balas 700. Itu jikir hasanah. Itu belum afdalu zikri, belum lagi. Gitu, tak. Paham ai kalo? Pinta. Atau hati, hati, hati ja. Gitu, tak. Sama ini. Orang la ilaha illallah, la ilaha illallah. Seorang itu aja nah. Muntung berat. Kadada la ilaha illallahnya di muntung. Ya kan? Nah, minta aja nah. Umpat begoyang awak aja. Nah, cuma hati la ilaha illallah itu namanya jikir tarikat, kehilangan jikir hasanat. Mudahan paham. Jadi nang abdal itu apa? Jadi abdalu zikri fa'lam, garisi fa'lam annahu la ilaha illallah. Annahu la ilaha illallah itu digarisi. Nah, jadi fa'lam itu namanya jikir hati. Ulun jikir hati itu ngarannya menyambat anu jikir tarikat. Jikir tarikat tuh apa? Nah, itu yang maulah wasil tak? Nang maulah nang turuk tarik jalan. Nah, itu jikir tarikat. Jikir tarikat itu nang maulah hati berasih. Jikir tarikat itu nang maulah makrifah. Gitu. Jikir tarikat itu nang membuang ria, ujub, sum'ah. Gitu. Jadi muntung la ilaha illallah namanya jikir hasanah. Hati memaknai kena apa makna la ilaha illallah. Kena kita lihat ada makna la ilaha illallah satu, dua, tiga, ampat kena ada. Mudahan ditulungi, amin. Muntung bejikir, hati bejikir. Jadi jikir tarikat tadi dicampur dengan jikir hasanat, maka disebut namanya abdalu zikri. Nah, dinta sama itah anu alhasil sama ini aja dah, jangan menyalahakan orang bahari nang beucap sebelum betahlil abdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Kalau kita lihat di Dasuki itu sama ini, abdalu du'a alhamdulillah. Paling abdal doa tuh alhamdulillah. Kita munnya tuntung makan, alhamdulillah. Artinya mudahan kaina makan pulang. Dintu artinya. Ya kalo, dapat nikmat, alhamdulillah. Kan la in syakartum la azidannakum. Berarti orang yang mengata alhamdulillah itu isinya Allahumma zidni, Allahumma zidni, tambahi, tambahi. Itu artinya. Itu namanya habariyah lafaz, insaiyah makna. Ya kalo, itu ujar kuitan toh, abah haus tuh hai, hari panas. Itu behabar, abah haus, hari panas. Artinya apa? Ambilakan banyu. Sama ai kita, alhamdulillah. Artinya, ya Allah, tambahiakan. Itu artinya. Nah, sama itu. Nah, jadi abdalud du'a alhamdulillah. Betul pulang wa abdalu zikri, abdalu zikri la ilaha illallah. Abdalu zikri la ilaha illallah. Nah, hadisnya ada. Hadisnya ada. Kena dilihat di Dasuki itu ada. Munnya anu tepaling tuh. Punya sama ini dulu. Abdalu du'a alhamdulillah wa abdalu zikri la ilaha illallah. Sama itu. Jadi la ilaha illallah tuh paling abdal di zikir. Anu sayyid, komandannya zikir. Rajanya zikir. Tidak ada zikir yang paling luar biasa kalau kecuali zikir la ilaha illallah. Pian buka aja tarikat mana, hijib mana, wirid mana, la ilaha illallah tuh kada mau tertinggal. Ratib atasnya kah, wirdul latifnya kah, ratib haddadnya kah. Karena la ilaha illallah itu sayyid, sayyidu zikir, rajanya zikir, komandannya zikir. Kada mau komandan ditinggal. Nah, ditata. Jadi sekali lagi mudahan muntung nih katuju mengata la ilaha illallah. Napa-napakah la ilaha illallah gitu. Cuma jangan dibuat hai. Orang kampung bisa menambahi la ilaha illahai gitu. Ada jua nang sarik, la ilaha illallah nih jar. Mati jua sama itu. Apa kalau anak? Anu, jangan. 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 La ilaha illallah. Cuma tabagus dulu la ilaha illallah daripada nang manyumpah macam-macam. Nah, manyambat macam-macam. Jadi sekali lagi, la ilaha illallah itu kalimat at-thayyibah. Nah, mudahan kasat Quran. Amin. Kan la ilaha illallah itu kan Quran. Nang fa'lam annahu la ilaha illallah. Ya Allah, Imam kita Syafi'i, mazhab kita Imam Syafi'i, orang yang datang bulan, orang yang datang bulan mengata bi pada bismillahirrahmanirrahim. Kan bismillahirrahmanirrahim itu kan ada kalimat ba-banya tuh nah. Gitu. Bis atau bi, sahurup ja dikasatnya Quran, datang bulan inya bedosa, bedosa, bedosa. Berarti inya kan membaca Al-Quran hal keadaannya datang bulan. Jadi bismillahirrahmanirrahim itu jangan dikasat Quran. Anu aja, jikir, bacaan handak makan, bapakaian, bakandaraan, bismillahirrahmanirrahim. Mamuruk baju, nah, ditata, bapupur, bismillah. Kada apa-apa. Ini kisah nang sanghaja mangkosot. La, dua huruf. Ilaha, berapa tak? Tiga huruf lah. Illa, ampat lah. Batasdid lamnya tak. Dua tambah ampat. Cucubaan dahulu, cucubaan. Munnya salah biasa. Dua tambah ampat tambah, dua tambah tiga tambah ampat tambah ampat. Kurang kah? Anu, la dua, ilaha tiga, berapa? Dua tambah tiga, lima. Illa, illa ampat. Berapa dah? Sembilan. Allah ampat. Nah, berarti ada nang kurang. Berarti ila tu tiga lah. Nah, berarti nang samin nang bujur. La dua, ilaha tiga, illa tiga, ila tiga, Allah ampat. Pian nang bepulpen, di bawah la tu nah andaki dua, ilaha andaki tiga, illa andaki tiga, Allah andaki ampat, jumlahnya 12 huruf. Nah, pian kasat Quran, datang bulan janganlah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kasat Quran, niat Quran, berarti 12 dikali 10, berarti berapa? 120 hasanah. Ya kalo, 100 kali kuliling, dimapa kada berapa tak? 1200 hasanah. Nah, alhasil sama ini aja, mencari urang undangan aruhan, maaruah. Ini nang ada-ada nang saban subuh hari Kamis ni nah disuruh betahlil. Ya Allah, la ilaha illallah. Inya kasat Quran berataan, dihadiahakan pahalanya lawan nang urang meninggal. Kaya ganalnya ai gajihnya. Hidup mun kada badedangar, ulun yakin nah, ulun yakin urang tu la ilaha illallah haja, kadada kasat Quran, kadada. Kadada kasat Quran berarti la ilaha illallah 10 hasanah, la ilaha illallah 10 hasanah. Karena inya kadada mengkasat Quran. Kita nang saban subuh Kamis ni nah, belajar sifat 20, belajar makna la ilaha illallah. Nah, belajar kasat la ilaha illallah Quran. Sabuting la ilaha illallah tu kita berapa tadi? 12 dikali 10. 120 hasanah. Kawan kada pernah mengaji saban subuh. Ini sponsor aja lah saban subuh nih. Saban subuh Kamis nih. Gitu tak. Sponsor aja. Gitu tak. Anu, berapa tuh selisihnya tak? 120 dipotong 10. 110. Dengarakan ulun. Ini mangaji nih. Ini kada mangaji. Keduanya disaru maaruah. Nggih. Sehari, mandua hari, maniga hari, manujuh hari. Menyalawi ma-40 di Martapura, di kita Banjar langsung manyaratus. Di Hulu Sungai ada manujuh puluh. Di sini kadada 70. Nah, dinta kada apa-apa ai. Berarti tarancak saruan di Hulu Sungai. Tahan kada bamasak. Nah, dinta sama diundang, sama diundang. Yang kada suah nang belajar diundang, yang belajar diundang. Ternyata la ilaha illallah yang mengaji gajinya 120 gara-gara inya kasad Quran, gara-gara inya tahu ilmunya. Adapun nang kada mengaji, inya kadada kasad Quran, la ilaha illallah pang, la ilaha illallah pang. Cuma inya dapat jua 10. Kan satu la ilaha illallah tu 10 hasanah. Sedangkan orang bejikir nang kasad Quran, la ilaha illallah itu 100, berapa tadi? 120 hasanah. Berapa selisihnya? 110. Lain gaji. Gitu. Ini kira-kira nih, kira-kira nih lah, kira-kira urang tuh PNS cuma masih S1 lawan PNS lawan S2, atau PNS urang tuh pangkatnya S3, kira-kira sama lah gaji? Lain. Hidup ni mudahan jangan ampih mengaji. Kalau ku S1, S2, S3 di hadapan Tuhan. Inta kada batital pang kita. Cuma indallah, indallah, di sisi Allah nih nah. Ini nang ini nah, jangan ampih-ampih mengaji. Amin ya Allah. Nah, itu pamal kada sudah membawa talinga barang. Ya Allah. Nah, nih tangan ini kada penyadakah sudah nah. Muntung nih kada baibadat sudah. Talinga barang dibawa. Mudahan mati husnul khatimah. Nah, amin gitu. Nah, kemudian pulang sambungannya atau dakwatul haq. Dakwatul haq. Haq itu Allah. Dakwah itu artinya saruan. Nah, dakwatul haq. Mengapa jadi la ilaha illallah itu dakwatul haq? Karena mulai Nabi Adam sampai ke Nabi kita Muhammad, sampai akhir zaman, nggih, oleh karena itu la ilaha illallah itu disebut dakwatul haq. Sutil banar. Sutil tu bahasa Martapura gampang. Sutil. Sutil banar, gampang banar. Handak baiman tu la ilaha ill, gampang banar. Imbah nang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu namanya dakwatul haq. Nah, oleh karena itu umat Nabi Muhammad itu pecah dua. Buka kitab Idahul Mubham. Idahul Mubham tu kitab mantik. Bujur ai mantik, cuma ada ai jua anu katarangan nang agama ngitu nah. Kada ilmu falsafah aja didangar. Jadi umat Nabi Muhammad tu pecah dua. Ada namanya umatul dakwah, ada namanya umatul ijabah. Nggih. Ini nang di dalam masjid ini nih. Ini di dalam masjid ini ngarannya umatul ijabah. Ijabah tu ajaba yujibu ijabatan. Ijabah tu artinya memperkenankan panggilan. Berarti datang ada? Datang. Datang. Adapun nang kada datang namanya umatud dakwah. Dakwah tu masih disaru. Itu tu disaru. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Diumumakan besok pagi ada guru dari Jakarta datang. Cuma sudah. Contoh aja. Nggih, diharap kedatangannya sahujan-hujannya datang. Kaya itu caranya. Kan disaru nih. Disaru kalo, disaru kada barataan. Pertanyaan sebuting. Subuh isuk sabarataan lah datang? Yang datang namanya umatul ijabah, yang kada datang namanya umatud dakwah. Keduanya umat Nabi Muhammad. Mudahan paham. Nah, gitu tuh. Seberataan disuruh beiman. Abu Bakar disuruh kada beiman. Abu Lahab disuruh kada beiman. Abu Sufyan disuruh kada beiman. Abu siapa lagi? Abu Bakar, Abu Lahab, Abu Sufyan, Abu Jahal, Abu Janda belum lahir. Belum lahir. Wallah, wallah, bermula Allah, yad'u, da'a yad'u, fi'il mudhari. Nggih, fi'il mudhari itu munnya jadi khabar maknanya istimrar. Wallah yad'u, bermula Allah selalu mengajak. Nah, jadi mengajak tuh jangan ampih. Besaruan tuh jangan putus asa. Besaruan tuh nah jangan putus asa. Wallahu yad'u. Ulun ada beisi kawan, inggih, inya pembacaan bekisahnya. Jadi guru ai puga di kampung, jadi bebacaan. Di masigit tuh urangnya betiga beempat urangnya. Pengajian nang magrib isya nih. Itu gin nang betiga beempat tuh kada nang warasnya. Seikung besander, urang kampung ada nang dintu nah besander nah, guring nah. Awak uyuh kalu bahuma. Nah. Behunjur dintu pulang nah. Nah. Sanunuh ada nang tawaras bangun, minyak angin sambil beurut. Nah. Nah, dua ikung dah makhluknya nah. Nah, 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 jar. Nah, intu pang, mendangari guru ceramah, punya asam urat timbulan. Macam-macam ai. Intu nonton TV kada timbul ha. Nah, intu dua ada makhluknya. Intu ada nang saikung pulang tawaras maipii nyamuk. Nah, nyamuk diipii di tunggal ikurnya itu nah. Nah, sambil mendangari guru ceramah di kampung, di kampung, di kampung. Di kampung. Munnya di kuta ya toh. Sama ngarannya nah. Nah, maipii nyamuk. Betiga ada makhluknya di langgar tak. Bebacaan tuh pian. Hei. Nah, ada nang saikung tawaras ja jua, beurut kada, maipii nyamuk kada, tumat turun bakamih. Kamihan. Ada saikung nang tabagus, besila dintu nah, unggut-unggut. Turun kada, maipii nyamuk kada, beurutan kada, unggut-unggut pang di gugur, cuma tuli. Umpat hadir aja. Pian maajar di kampung nih, munnya kurang sabar, ampih jadi guru, nak bedagang ja hidup. Kada tuh bujur. Jadi guru Anurai tetap ai belajaran, tetap belajaran mikrofon ini nah, minta nyaring. Sakalinya guru ai saminggu, setengah bulan, sebulan, mulai urang datangan. Hen, wayah di guru ai alhamdulillah langgar hibak. Nya sama ini aja. Jangan putus asa saruan. Gitu tak. Nak sembahyang, nak, nak sembahyang, nak sembahyang. Kada sembahyang ya araha dulu. Araha, pian jangan putus asa. Yang penting pian jangan putus asa aja. Kena nak sembahyang nak lah. Nya ada kena satu saat hatinya tuh tegentar tuh ada. Hati tegentar tuh ada. Gitu tak. Jangan, jangan sekali, jangan. Sembahyang nak lah, sembahyang. Dintu araha kada diasinya, araha kada diasinya, araha kada diasinya, araha kada didengarinya, araha. Kaina ujung-ujungnya ada kena pelitukannya. Tahu jua kah pelitukan? Nya ada kena pelitukannya, kena ada kena nang simpang tiganya tuh nah. Ini ke kiri hidup, bawai ke kanan, ke kiri hidup, bawai ke kanan. Kaina ada masanya inya zazab majzub, karena tarik ke kanan tuh ada. Yang penting kita jangan dulak-dulak membawai anak cucu tuh beribadah. Jangan dulak-dulak. Pian ni nah jangan dulak-dulak hadir di pengajian, sekalipun bulik kada taamalakan. Bulik kada taamalakan. Kaina ujung-ujungnya ada pelitukannya taamalakan tu ada. Ada nang taamalakan tu ada kaina. Palitukannya jar urang bahari tu ada. Han, itu ta. Jadi oleh karena itu la ilaha illallah itu dakwatul haq, panggilan Allah. Mudahan kita mati la ilaha illallah. Mudahan kita hidup la ilaha illallah. Mudahan mati kita la ilaha illallah. Amin ya Allah. Ya, ngintu nang kita kahandaki. Gitu ta. Duit kada tabawa, rumah kada tabawa, tuku kada tabawa, jam tangan haja pacul, kacamata pacul, utas pacul, gigi palsu gin pacul. Takuni pamandian. Mudahan tabawa iman. Nang la ilaha illallah tu nah. Mudahan tabawa. Atau al urwatul wuthqa. Urwah tu tali. Urwah tu tali. Ada ngaran urang urwah. Tali artinya. Wuthqa itu artinya nang kuat. Thiqah. Urwat. Jadi la ilaha illallah itu urwatul wuthqa, tali yang kuat. Ulun umpat batakun, surga tu di atas di bawah? Nah, pian banyak mangaji nah. Saban subuh guru-gurunya lain-lain, habis maghrib gurunya lain-lain. Surga tu di atas di bawah? Surga tu di atas. Surga tu di atas. Kita harus naik. Itu tuh. Oleh karena itu amal ibadah itu disebut derajat. Maksiat itu disebut darakat. Jadi ada derajat, ada darakat. Derajat itu tingkatan-tingkatan di dalam surga. Adapun darakat itu, darakat itu mirip lawan derajat, cuma tingkatan jua, cuma tingkatan di naraka. Semakin jauh ke bawah, semakin jauh ke bawah, itu semakin harat api narakanya. Darakat tu kalau bahasa ulun sablukan. Urang bemasak tu ada kalau sablukan. Anu, sablukan. Sablukan paling bawah pasti parak lawan api. Oleh karena itu naraka jahanam itu nomor 7 paling atas. Itu ushatul mukminin, urang beriman nang maksiat. Itu gin siksaannya luar biasa. Mudahan jangan transit ke neraka, amin. Mudahan surga berataan. Percaya banget kita ada kehidupan setelah dunia ni nah. Percaya banget, percaya banget. Ada surga, ada neraka. Nah, ditata. Mudahan di surga berataan. Nah, dinta. Nah, apabila surga itu di langit, dinta. Anu, kita pakai tali, nah, pakai tali, nah, jarat ke pinggang, jarat ke pinggang, jarat ke pinggang. Nauzubillah, nauzubillah. Seandainya, seandainya nih, kipai jua ke neraka. Plong, kipai ke neraka. Cuma urang itu masih ada la ilaha ill, masih ada urwatul wutsqa. Kena ditarik urang. Nah, ditarik urang, ada la ilaha illallah, ada tali yang kuat. Nah, menjerinting. Nah, lutung urangnya hilang sudah. Bibir aja nang bercahaya. Gitu. Ulun nih, kita nih, kita nih. Kita nih, mudahan dosa diampuni Allah. Nang besuruban nih, banyak kai dosa jua. Gitu. Cuma harapan mudah-mudahan duduk semacam ini, mudah-mudahan lorong menghapus dosa. Kita mengakui dosa kita banyak. Gitu. Jadi sama ini, ulun bibir nang bercahaya. Bibir bercahaya. Hari-hari umpama belajaran kuriak, kuriak. Sama ai pada kada maamalakan jua. Hampian talinga nang bercahaya. Kan mengaji membawa talinga. Munnya guring kada bercahaya talinga. Nah, bangun sudah. Nah, nah, nah. Nah, seikung kena dijirinting dia, nah, kena. Di dalam neraka, ini guru lawan murid sama, pada kada maamalakan. Cuma kita guru lawan murid ada harap kita. Apa harap? Seikung bibir bercahaya, kuriak, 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 bebacaan belajaran. Pian jua talinga bercahaya, nang lain kadap sunyaan. Jadi saikung disisit di talinga, tahu jua kah disisit? Disisit, disisit. Ditarik, ditarik. Urang beunjun tu kan, sisit, sisit jar. Ditarik gitu nah. Nah, saikung di bibir manjerinting. Nang kaya iwak puya tu nah. Saikung di talinga dijerinting. Mudahan surga berataan. Ini aja jaga, jaga tali ini jaga. La ilaha illallah jaga. Jaga iman. Jangan pagat tali. Jangan pagat, jangan kehilangan iman. Apa la ilaha illallah itu urwatul wusqa, tali yang kuat. Urang nang naik gunung, mun kadada tali di pinggang, gugur, bahaya. Gitu ta. Bisa jua kah mendaki gunung? Nah, ini lain gunungnya lain. Ketahuan sudah. Gunung tu kada lucu. Munnya lucu gunung tu lain gunungnya. Nah, itu lah. Atau kalimatur rahmah. La ilaha illallah tu kalimatur rahmat. Artinya kalimat yang menyebabkan rahmat. Idapat musabab kepada sabab. Jadi sama ini, la ilaha illallah kalimatur rahmah. Ai kalimatun nggih anu bisababi rahmah. Kalimat yang menyebabkan turunnya rahmat. Nah, jadi la ilaha illallah tu masya Allah tabarakallah. Itu kalimat la ilaha illallah tu kalimat rahmat. Sama ini aja. Kita percaya ada istilah terapi. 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 Terapi itu sebenarnya adalah bentuk ruqyah. Ruqyah. Jadi kita la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sama ini. Mudah-mudahan penyakit nang ada di dalam hati lawan penyakit di dalam awak, kita ni kan ada roh, ada jasad. Paham? Si roh itu ya hati ngarannya, kalbun, kalbun. Nang ini nah, nah ini nah, nang di dada ni nah. Nah, adapun di awak kita ini, badan ada jua penyakit ngarannya, entah jantung, entah gula, entah kolesterol, entah darah tinggi, entah napa-apa lagi. Entah, jadi ketika kita mengata la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, itu seakan-akan kita menterapi diri kita. Apa yang kita terapi? Ulun melihat di dalam kitab Dasuki, di dalam kitab Dasuki, ini mudah-mudahan harapan ganal. Ada riwayat hadis Nabi kita Muhammad. Ada suhuf, kitab, nah kitab nah. Apa catatan amalan jahat? Catatan amalan jahat. Nang bahari waktu di dunia napa-napa kah kada ngangaruan digawi. Datang kalimat la ilaha illallah. Kalimat la ilaha illallah tu datang nah, umpat lalunya. Mudil apa yu mudil? Nah, nang kaya fotokopian masin tu nah. Kaya fotokopian, fotokopian. Nah, lalunya setiap sesuatu yang dilalui oleh kalimat la ilaha illallah, gawian yang kada baik tu jadi kabur, jadi terhapus, jadi mimhatun, jadi tallasatun. Apalagi ta, anu, tip-ik, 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 penghapus, penghapus. Jadi la ilaha illallah tu jadi sama ini. Apabila la ilaha illallah itu tip-ik, la ilaha illallah itu hom. Kalau pulpen apa? Pian manulis pulpen tasalah, penghapusnya apa ngarannya? Tip-ik. Munnya pian pakai pensel tasalah, step. Step tu yang kejang-kejang itu step. Oh, yang hom, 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 hom. Anu papan tulis ada nang tasalah, penghapus. Apa lagi? Inggih, ngapa-ngapa kang punya ada lah gitu nah. Punya di baju Big-Clean ngarannya, Rinso ngarannya. Nah, punya la ilaha illallah itu Rinso. La ilaha illallah tu hom. La ilaha illallah tu tipik. La ilaha illallah tu jadi sama ini aja nang tuha-tuha sabarataan. Nang umur 40, 50 ni timbulan panyakit. Ya nang minyak angin di kantong tu ya tu tak. Kada nyinggung kada. Dasar. Ya sambil mangaji sambil beurutan tadi teh. Anu dangarakan ulun. Ketika kita la ilaha illallah, rasaakan kita diterapi. Diterapi. Jadi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah, anu kolesterol tinggi turunakan ya Allah. Kadar gula tinggi turunakan ya Allah. Itu hanya amradul badan. Kita menghendaki jua amradul qalbi. Ulun panyarikan ya Allah, ulun pamalar ya Allah, ulun kulir beibadah ya Allah. Tulung berkat la ilaha illallah lalu nih nah. Kan muntung nyaring, masuk ka talinga, turun ka hati, hati tu jantung, jantung tu mengumpa darah, mudahan masuk ka mata, ka talinga sunyaan. Mudahan panyakit awak, panyakit hati mudahan hilang. Mudahan ditipik, mudahan dirinsi, di apa ngarannya? Dirinsu, dibiklin, dikolorok. Terserah ai lagi bahasanya ta. Nang mana ka nang paham. Itu terapi tuh. Jadi sekali lagi la ilaha illallah tuh kalimatur rahmat. Apa rahmatnya? Menghilangkan penyakit badan. Apa rahmatnya? Menghilangkan penyakit hati. Jadi mudah-mudahan berkat la ilaha illallah, rancak la ilaha, kita ini sebenarnya kurang amalan. Kita ni rancak nang bepandir kada ngangaruan di muntung ini. Padahal la ilaha illallah tu terapi kesehatan, kesehatan awak lawan kesehatan hati. Nah, sama itu. Gitu. Kita ni tarikat samaniyahnya ada sudah, imdadnya ada, ijazah umumnya ada, kitanya nang kadada muntung kita. Gitu. Nah, sudah. Atau kalimatul fauz, kalimat keberuntungan. La ilaha illallah tu kalimat bauntung. Nah, dinta. Bauntung tu apa? Selama belum masuk surga, belum bauntung. Pais, paizin, paizin. Ya kalo? Nah, pais itu apa, Guru? Dukhulul jannah. Jadi kalimat la ilaha illallah tu kalimat nang membawa ke surga. Atau kalimatul Islam. Urang masuk Islam pasti la ilaha illallah. Atau kalimatul qurbi, kalimat mendekatkan lawan Allah. Atau kalimatut takrib, qurbi dekat, takrib mendekatkan. Atau kalimatun najat. Najat tu artinya salamat. Nah, kalimat salamat. Ada urang bahari dibarii guru kartas salambar, ditulis sidin. Nah, andak sidin di dalam kantong murid. Suruh sidin bajalan manyubarang sungai. Sungai tu kaya aspal. Nah, baku kaya agar-agar. Nah, kawa manyubarang. Rupanya murid ni panasaran, di tangah sungai apa bacaan nang ditulis guru. Manusia ni dasar panasaran. Sungguh mati aku panasaran, nah itu ta. Nah, buka ai di tangah sungai ni. Manjingok sawat. Urang jar guru jangan dijingok. Kada maasi jingoknya. Tulisannya sebuting ja, la. Kalimatnya la ilaha illallah, la-nya aja. La. La. La aturnya kada tinggalam. La, la aja. Sakalinya taucap la wara le jar, la wara jar. Wara tu tahu lah wara? Wara tu haja, haja. La haja lah. Mencururup langsung tinggalam. Nah, gitu. Nah, urang bahari tu pian kayakinan tu kuat. Dangarakan ulun. Sebenarnya urang wayahini lawan urang bahari bacaan tu sama. Sama pada la ilaha illallah. Munnya balain sasat. Bacaan sama, umpat batakun. Yang berbeda tu apanya? Nang di dada ini nah, nang ini nih, nang di dada nih nah, nang di bibir sama, cuma nang di dada nih nang balain. Kan. Ya mencururup tadi itu tak. Nah, itu tak. Kita ni kurang keyakinan. Atau kalimatullah ulya, kalimat Allah yang tinggi, atau samanul jannah, harga surga. Harga surga. Ulun lihat di Dasuki pulang. Hal jazaul ihsan ilal ihsan. Hal jazau la ilaha illallah illa dukhulul jannah. Al ihsan fid dunya, al ihsan fil akhirat. Apa ihsan di dunia? La ilaha illallah jagai. Apa ihsan di akhirat? Mudahan surga berataan. Kemudian atau kalimat takhliyah wa tahliyah. Takhliyah beberasih, tahliyah bepakaian. Atau jikir napi isbat. Jikir napi meniadakan, isbat mengisbatkan. Kemudian pasal yang kedua pada i'rab la ilaha illallah selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, mudahan rancak beumroh behaji, mudahan anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Amin ya Allah. Rabah-rabah ai berataan. Cuma mudahan marabah kita di dalam ibadah. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Si'al karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha. Karami Rabbi fanfa'na wahdinal husna wa amitna fi wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.